Цӕгат Ирыстоны ӕвзӕрстытӕ ӕмбӕлгӕ хуызы арӕзт кӕй ӕрцыдысты, уый загътой уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй цӕстдарджытӕ дӕр. Уыдон фембӕлдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ. Фембӕлды ма архайдтой Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ ӕмӕ Ӕхсӕнадон палатӕйы разамонӕг Нина Чиплакова. Битарты Вячеслав раарфӕ кодта ӕрбацӕугӕ цӕстдарджытӕн, нӕ республикӕйы ӕвзӕрстытӕ саразынӕн кӕй баххуыс кодтой, уый фӕдыл. Бельгийы минӕвар адвокат Филипп Ченси Вильмо бафиппайдта, ӕвзарӕн системӕ Ирыстоны хорз арӕзт кӕй у ӕмӕ адӕм зӕрдиагӕй кӕй цыдысты хъӕлӕс кӕнынмӕ, уый. Болгариаг цӕстдарӕг, адӕмон ӕмбырды депутат Пенчо Пламенов Милков та загъта, Ирыстоны адӕмӕн хъӕлӕс кӕнынӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр арӕзт кӕй ӕрцыд ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ сыгъдӕг ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕй ахицӕн сты, уый. Уымӕй уӕлдай ма иннӕ цӕстдарджытӕ фӕбӕрӕг кодтой, зӕронд ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дӕр ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ ӕмӕ фӕкаст кӕй уыд схъӕлӕс кӕнынӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, президенты ӕвзӕрстытӕм нӕ республикӕмӕ ссыд аст цӕстдарӕджы Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнтӕй. Радует, во-первых, то, что огромное количество молодых людей, представителей общественных молодежных организаций приняли непосредственное участие в выборах в качестве избирателей и в качестве организаторов этих выборов. Они были наблюдателями от общественной палаты, значит, они были в избирательных комиссиях, они были волонтерами. Все участки были забиты, простите за такое слово, людьми. Значит, люди постоянно приходили.